Tuni hi ka YouTube channel 45K subscriber tinna zia cake cutting nei ding ka tiu a, ka lawite tawh nêk thei tawh ti hi. Ka umnau hi hile B Online Shopping hi a neitunu ahi. Ni ka lawite pani absent. Absent fine lâk ngai di dan e. Zia hi hi ka nêk ding uh tuni aw, chow. Chow ti vel, chicken chilli ti vel. A hung lo lo chu lian lai chan ahi mai ui maw. Khawk lo. Ei tur hlir a ni. U Rebecca gol ei tur hlir a ni. A ni. Tuni hi 45K subscriber i neinau ah pâkna ziak a cake hi ka hung bawl u hi, zia ka lawite si tawh. Ka lawite hi kim lo hile le a um kham kham in hung bawl ding ka hiu a. Chem le ka sukmang, zia hung mang ding ka hiu. Zia a sukmang pa. Khawk lo, khawk lo. Khawk lo. Chem pawng khat. Zia ka va mu ai le smart deu lo maw, zia hung mang zawng ka ti lo. Tu hi lawi cake cut mai lo di maw. Cut mai ro. Hei hi a cake hi rawn la ro. Congratulations. Kan sa dawn maw. Happy birthday kha la sak thei lo a ni a. Ai, happy birthday ni lo a, a zai thei lo kha. Cut tawp mai ro maw thian. Hei, kan thian. Ei tur tam raps. Tu hi nêk di bang bang hem le ka vak lau, chow ti haw vel, a ban a zia chicken chilli, U Santosh fast food a kipat a zaw ka cake uh hile U Santosh in ei siampiak uh hi, ama chung in le kipak thu ka vak gen ngal u lang. Tu hi ken cake hung cutting ka tin, ka lawite hung nêksak tang ka le. Ti han aw. Ui, ban lian em em. Lian kar kor. Kan chemte pawh hi cake cutting na nei lai tak e. Ka nal a ni. Tu hi ka lawipa Andy hung nêksak te ka ta chu. Okay. Khut beng ro thian. Nangma tan. Ka lo bar ang e ti chu. Bar leh thuai ro. Khut beng ro. Khut kha in beng zai tur a ni. Nang kha kal tawh ro. A mipi pakhat chau. Tuna hian ka nei tawh dawn a ni. Ka nei tawh dawn a ni. Ui, kan buai se lang ṭha ngem. Tui hung ne ding ka tau, chow hung ne ka. Ka umnau hi, ka umnau hi dukan ahi ziak a bangma lem lo, a lem dan dan ka hung bawl mai u hi e. Bazar gei hi gari git haw le hung tam thim mai thei ma. Ka le pan tau a. Sin. Ai. Se nang. A bang hile. Mix thei a nih chu. A bang. A bang hile kei chau hi lei ne sa eng. Ei pa dang. Kei chau ne kei ve. Ka gen nan chu maw. Nang a pen hu email ko ta kilang di hu gam lai chu. Bang ta hu la. Khoi zo ko le di ham le. En a ngai lo. Han dah mai mai la maw. A ṭha zawk lo ha kan lam. Chau ahile chu kilungawi mai. Mary jal a, Mary le a subscriber te le a viewers te le a fans te jal a. Chu gual haw hi kibawl thei hi ma. Sum neu khat a vak mu zik a ma. Chu hi. Like vak bawl zik mai mai hilo le. Subscribe khat ve vak mi zik mai mai a. Lawi le paite hon sum mu theina hi le ma. Kan mu kha chuak de e. Ka ning. A zaw le. Mary hi la sak thiam ka sak ma ma, gospel singer te lak ah. La sak thiam ka sak ma ma hi, ka idol ahi ma hi. Thank you, thank you. Zaw vel hi ne khawm. Tuni ching a kinek thei zik hi, no zik. Subscriber te zik ma, kei zik hilo. 24K subscriber. Lopna ding a hi ka kiang a hung hi le ma. Kipak, Mary chung a le kipak ma ma ua. Ahi, once te. Tuni, ka ning group. Ka ning group. A sak talua. Fel le um lo. Fresh thei lo. Fresh thei lo. Sak talua. Ka lawiteu a hung pang lo le um ahi ua. Sak talua hung zo lo. Hung pang kim pa ma lo chu. Kidawl lo le. A phaw kha khawk lo loi. Khap deu khap le le. Dawk kai dawk nak le hun hi mai. Oi, kei hi maw ka va talun tin. Bang ka nêk hile tuni va va em ka chu. Bangma ne lo ka. Ma phone chun. Lawiteu chu hung thei thei chu va call kit ta. Olivia chu hung thei puna. Ama chu la siam hi. Ka hung la patsan ing oi tin lang ma call. Sound hi lut hoi lo mai thei. Hoi na na. Gamla talua ha. A bang hile tripod ma le kimang lo hi la. Wa ling nang koi um ma. Ka hung la nêksan ing u tai aw, ka pat ui ta. Ka ning group te hi mi pani absent ahi ua tu. Hung man lo di. Hung man lo di. Ma di si tu ken net na veng ka ti ma. Ka gil ua lit nai khawk pa. Kin zo na na. Mary in zan ta kha 45K subscriber tinna lopna nei di ti. An ne lo hung kiu chu a. Group ang create. Group khat le ka create a. An ne lo hung top. Thak ne mo. Hoi a thak. Chicken chilli. Kan ni. Ana dai. Ke kha lang vek a lawm. I moza bal ho kha. I moza bal ho kha lang vek a lawm. He nu hian. He sung sin ta ni chu. Mak ka ti lutuk. Ui, ka Mizo pau hi broken thek i le ka nuam sak ka sai. Hello, ke pu. Hello, hello, ti pau mawng mawng. Viewers te Mizo la lam kha kul le la ngaisak kiu a. No sang le thim zo mai te ka. Ei chu lam maw. Viewers, lam aṭangin Mizo in awm a nih chuan a pawi lo. Kan fiam a ni lo. Kan fiam a ni lo chu bang e loi. Ka tuah dei pu tina. Ka tuah dei pu tina. Ken nau Mizo pau e thei ngai lo. A pawi lo a ni. Lo te. Guam thei ka lu. Bangma le ne zo lo hi ua. Zoi bang ha? Zi bang khat kha hi, zi bang ha? Tomato ni kha. Tomato ni lo. Ai pu, onion. A ni ma. Sen lutuk a hriat a har deuh. Hei hi nge, capsicum. A tui a ni. A tui a ni. Thian cake kha neu chang pe te a thak lutuk. Cake kha ka duh zaw. Chau ai in cake i duh zawk ma. Chau chu ma. I chau te hin chu. Chau aw. Chau ki chau te kha. Mimal a hi buaina zat chuam chuam kinei chiat a. Ki lawite tawh um khawm a i nui haw hi a nop nai mai khawvel hi tulai hi. Mu ti lo leh maw, a tak tak ah ei ngawn bel ah ahilo leh bang hem. Buaina a chuam chu kinei maw, nang le buai, nang le buai, buaina kibuai vek ei chu. Ti hi i um khawm ah, i ne khawm ah, i nui khawm zai zai hi nop nai pen. A dik e, lawi bang thiam leh kigen mai dik thei ta. Tak a chu in i tung le le la he. Lungding. Tak a hi i um tawh bang sek lo. Buaina meipi zing in ti khai mai, tulai hi. La khat le sak ngai lo. Tulai tak ka lung, tulai ka lunggel hileh Mary tawh la khat vei bêk bêk sak khawm di tia um a maw, tia um. Khat vei chu hung sak khawm di ka. Microphone. Ama hi microphone haw le a thak chawk gua hi. Chu. Ang chawk phat le ma, ang chawk daw phat le ma. Ui, limsak. Ka lawinu khat buai talo, kei ka nui zaw zeng ta. Microphone. A thak khat. A thak a sâng a sim a hung cha di hi. Tak chu le i support zing lo le hung cha zo lo di hi. Ama le background nuam tak ah khawsa hilo ziak khan ma support zing hi tin u. Ang chawk daw kha, khat vei la sa khawm di hiu. Support a ta nau. A bul a pat support. La hung support zing u ei ka heu hile le. Maban hi saupi kinei nalai zia ka gen nai ka lawinu khan. Kithiam lo kha. Kithiam lo maw, kithiam lo. Ka ning e. Tui kan nei lo. Tui bottle kha camera stand in a pang a. Kan ei thei e kan. Mulhak vak dei chu la. Ka hin tui um. Bai a le lam tak lang ah chang ve. Ka va talo e. Chau khu pek sak dei khu la me me. Ahi chu ba. La choi ding ah chu pek sak dei chu la. Zia kha chu. A lo choi lam. Hai, Mary jal a chu kiva tak a cha ki ma ta hi. Pai la. Hung lo te kha le lai chan lo aw. Kei hi. Hung nêk kepna hung lo leu chun le loi sa hi ka tu em em ta. Zia hile chicken chilli. Hoi tak a mu loi. U Santos a. U Santos a. Ahi. Tui khop mai. Tui la sa tak tak ki. Tak tak lo ka gen hiu. Tak tak a. Mi a khen khat khu YouTube mukbang bawl deu le te. Tui sa bêk lo, a mêl a i le ki ei chu ma tui sa la sa lo. Ti mo bawl bawl mai chu kei, kei het chet chet a. Ei thi ma, ka gen a. A tui a. A tui, tui mo ti um la. Hile le, pork ka du hi mi a, pork khat le pang ka lu a la. E, khat ve pork. Khat ve a nung ne khawm ding ka hi ua, keu cheng hi. Voksa hung sawm ka tin ma. Kim nai lo keu. Keu cheng hi. Tuni kim lo kha. Ka lawiteu pani kim lo ziak ka chu chau haw ka nêk mai mai khu. Kei chu âksa haw i du bêk lo a. Kei chu sa ka du. Ka du deu pen. Voksa chau chau ka du. Âksa kiu e phe tam ha, ken sa phe tu lo. Kei chu sa phe tu a. Vok thau chau. Vok thau hung bawl chak ka hiu ka ning group te ka kim ta chu la. Bai ka. Chau di kei tai kei dia. Camera hile light um lo ha, ti a vakna le ma thimna lo. Keu lam hi ka. Nai za ren lam te ma mau ha. Ka bar, ka bar chuam lo. Kho pui. Pui le ne. Ko ta. Ti dan ne ya ta lo ka chu. Ang chu, ka chau hi, dan a hung thak pen ha ma, u sap, mai hi Phailen Bazar um ahi. Tui, a tui zing. Kiman bawk, a la ne chi ding un, hung chi le, mi zosia. Hung bawk ta chu la. Kei chu soup ka du dan dan ni. Soup clear soup ka du ka. Clear lo. A cake chu tui dan maw tak ka tu. Cake ka du dan. Ka birthday a kha bang. Kibang ka sa. Kei birthday le ka lan tui ka sak na. Cake tawh chau tawh chicken tawh. Kipu i ngai ta. A kihaw le um sam. Kihaw lo e. Ama haw la kihaw tuk ta ven tiu sung lam i. 50 pha khu la le. Tuni a chu nam dan pha. Keu in ke kha ka bawl chan hi maw hile. Keu kha YouTuber tho le um bek lo, ki he bek lo na lai bawl chan. 50 a tin pha le keu in ka ning group ten bawl pi keu. Sponsor ki mu ngal ta. 50 pha le. Bang hem a etsakna chu i ti le. Work hard ngai maw, masa pen chu. Na happy sep ding a pan le, mi a kha kingak masat lo di eima kha. I thei kham kham kha, a pan a pan di zaw le. Ei ha panna khan min a hung mu pha te le. Ei support di le hung um zing hi ti kha, ka vak gen mu te hi e, mai mai a. Mai mai a. Tu le gen ti ma a ko. Vlog phat bang bang le ma. Ka kipak hi, ka vlog te lei la piak zing sek ziak un la bawn u chung in kipak thu a vel a vel tawng gen ei a zaw nau zal a. Dan a bul lam ka gen gual a kha, 45 subscriber te hi ka nei thei ahi maw, nau a entute haw zosia zal a. Tu hile, Pathian in damna ei piak ah maban ka sawn to zel thei ahile. Microphone haw le tu hi a kitup zing lai hi Pathian zal in hung kichawdok intin zia phat chule la haw le, live haw le hung bawl zel ding ka hi. Na bawn u chung in ka kipak e.